Dobry wieczór, schönen guten Abend w Bibliotece Austriackiej. Witam serdecznie na spotkaniu Literatura wielojęzyczna z Annaberglandu, Mehrsprachige Literatur aus dem Annabergland, Kanskoutkową literatura z Annaberglandu. Gośćmi są Izabela Namyślnik, autorka książki Słodko-gorzką poezją, wydano w Silesia Progress, Adam Peter Kubik, autor już 2 książek, które też w bibliotece mamy i będą opowiadać, i jest Markus Bączkowicz, germanista, korektor i tłumacz języka śląskiego. W Bibliotece Austriackiej dzisiaj świętujemy Europejski Dzień Języków, a jak my sam są na Śląsku wielojęzyczni, to możemy pogadać, porozmawiać und sprechen auf Deutsch. I tak będzie na naszym spotkaniu. Możemy tutaj w każdym języku, jak w dłuższych grą, porozmawiać na temat najnowszych książek, na temat literatury po śląsku. Ich wünsche allen viel Spaß bei dem Abend. Życzę wszystkim miłego wieczoru, pięknego wieczora życzę. Vielen herzlichen Dank. Ich beginne mal. Also wir wollten eigentlich nur etwas präsentieren, was wir aus dem Annabergland sehr gut kennen und wahrscheinlich in der Umgebung von Oppeln ebenfalls. Das, was schon hier angeschnitten wurde, und zwar die Mehrsprachigkeit, das Deutsche und das Schlesische vor allem, was ja so ein bisschen in den Hintergrund rückt, wobei wir alle das benutzen im Alltag. Wenn hier Anwesende sind, die Schlesisch und Deutsch sprechen, dann verstehen sie den Sachumstand. Falls nicht, dann werden sie etwas dazulernen können. Ja, i teraz my sobie pomyśleli, że my wam z początku pokorzymy porę naszych tekstów, a w międzyczasie tam drine będą też potem teksty, które będą kanskoutkowne. I teraz one obejmują nie ino te 3, co my już wspomnieli, aber die wurden auch erweitert ums Französische, Italienische und noch ein paar andere Nuancen, die Sie dann mitbekommen werden. So, no i potem jeszcze będziemy mieli dyskusję sam z Markusem, który nam pomogł obydwu, Izie i mnie, w korekcie naszych książek, vor allem bei dem schlesischen Teil. Weil, wie gesagt, das ist eine Sprache, die wir schon seit Generationen sprechen. Aber das mit dem Schreiben begann, sagen wir mal, vor kurzer Zeit. Und wenn Sie den Diskurs mitverfolgen, wissen Sie ja, że to tak richtig nie rozpowoduje jakieś swady, bo to orthografią, nie orthografią. Aber da muss man sich keine Gedanken drum machen. Hauptsache, man schreibt und verfasst Dinge. Okay? Dann würde ich sagen, ich gebe die Stimme ab an Markus mit dem Zitat. Danke. Beginnen wir mit dem Zitat. Und der Herr sprach, siehe, es ist einerlei Volk und einerlei Sprache unter ihnen allen, und haben das angefangen zu tun. Sie werden nicht ablassen von allem, was sie sich vorgenommen haben zu tun. Wohlauf, lasst uns herniederfahren und ihre Sprache der Selbst verwirren, dass keiner des anderen Sprache versteht. Also zerstreue sie der Herr von dort allen Ländern, dass sie mussten aufhören, die Stadt zu bauen. Daher heißt ihr Name Babel, dass der Herr selbst verwirrt hatte, alle Ländersprache, und sie zerstreute von dort in alle Länder. Das Zitat kam ja vom Buch von Olga Grjasnowa, Die Macht der Mehrsprachigkeit. Wir wollen ja zeigen, dass die Mehrsprachigkeit, ta kanskoutkowo, w której my poradzimy wszyscy zarządzić, nichts weiter darstellt als eine Manifestation der Macht. Und zwar welcher Macht? Kultureller Macht, aber auch identitätsbezogener Macht. Poradzimy sobie wczuć w rozmaite kulturkreisy, poradzimy rozumieć ludzi, co gadają po polsku, rozumiemy ich Kultura, poradzimy wleść Kulturkreis der Deutschen, Österreicher, wie auch immer, weil wir auch diese Sprachen verstehen und uns mit dieser Kultur auseinandergesetzt haben. A do tego też poradzimy spochopić ludzi, co poradzą właśnie rządzić po naszemu. I wiemy, że to nie rozumieńtanie dziebko insze mo perspektywy na welt, prawda? Ja by teraz powiedział Iza, to jest klasyka tutejszego gebitu. Ja teraz chciałabym przytoczyć cytat arcybiskupa Alfonsa Nosona, który jak też umieściła na początku mojej książki. To jest cytat, który dotyczy języka serca. Posłuchajcie.
Język serca to ten język, w którym matka szeptała do dziecka pierwsze słowa modlitwy. Język serca to język, w którym się człowiek modli, ale też język, w którym człowiek liczy i ponoć przeklina. My znamy ten Begriff, die Sprache des Herzens, Minderheit niemiecki Sylwester za motto przewodnie, są Wettbewerbe i tak dalej. Und właśnie odnaleźć w sobie die Sprache des Herzens. Wir benutzen die Sprache im alltäglichen Klang und wir wissen, dass wir das tun, aber wir tun es nicht bewusst. Bo to je wiadomo, jak to zostało jakaś tam transportowane w szkołach, in den Schulen, als eine, sagen wir mal, wenn es um Schlesisch anbelangt, minderwertige Sprachform, die nicht gefördert wurde strukturell. Kiedy idzie o niemiecki, nieraz pokazywane było, można już manidzicie, Entschuldigung, że to jest die unerwünschte Sprache hier im Gebiet. I na ten Temat kann ich dann, to war ja unser Ausgangspunkt. Wie kam man eigentlich dazu, dass man die Literatur mehrsprachig machte, wie in anderen Gebieten es der Fall ist, wo die Minderheiten auch vorhanden sind, od takiego bardziej krytycznego spojrzenia u odkrywania rzeczywistości. U mnie to się zaczęło właśnie bez Reise, bez Forschungsreise, vor allem in Bezug auf Südtirol. Ich habe taki fragment małej refleksji po Reise, po Südtirol, z perspektywy Szczelec w Annaberglady właśnie. Deutsch, eine Sprache, die angeblich immer noch als zu der Region dazugehörig verstanden wird, doch real nicht lebendig vertreten ist, sondern gänzlich in seiner praktischen Anwendung in der Öffentlichkeit ausgelöscht und erdrosselt wurde, bis in den letzten Fremdsprachenunterricht hinein, als Beispiel eines kultivierten Umgangs mit dem kulturellen Erbe des ehemaligen Feindes. Dem schwingt meist eine ungeschriebene Begründung mit. Man dürfe aus der Position eines geschichtlich resultierenden Opfers der deutschen Unterdrückung diese nun in seinen Minderheitenformen im eigenen Land patriotisch kontrollieren oder gar zunichte machen, damit die einst deutschen Gebiete nie wieder einen derartigen Charakter einnehmen, sondern einen vermeintlich ursprünglichen polnischen Geist aufweisen. Eine Haltung, die sich seit der kommunistischen Zeit nicht gravierend veränderte, da bis heute andersartige Sprachformen, die in diesem Gebiet verwurzelt sind, auf fehlende Anerkennung stoßen. Der Klippe wurde die Bestandsaufnahme, so eine Bestandsaufnahme von dem, was ich beobachtet habe, zu dem Zeitpunkt, wo ich das verglichen habe mit der Sprachsituation in Südtirol. Kaj ludzie tak richtig poradzą im Alltag gołdać po Deutsch, Italienisch, a jak my są jeszcze in ladinischen Tälern auch Ladinisch. I ja potem sobie merken, że tak my samo genau tak samo. Dodali no jak gdyby ja Zweisprachigkeit, Deutsch-Polnisch, ale kaj był den Mehrwert vom Schlesischen? Nirgendwo. A tak richtig ist das no, eigentlich ist es auch eine zusätzliche Sprachform. I na ten temat mały drugi, sagen wir mal, Text, der so eine gewisse Erkenntnis mit sich schwingen lässt. 72. Ich bin ein Relikt, etwas ganz Altes und doch noch voller Frische. Etwas, was es schon so nicht mehr hätte geben dürfen. Und doch blühe ich wahrlich auf. Ein Relikt, weil allem Einschein nach so jemand wie ich nicht mehr existieren kann. Und trotzdem hebe ich den Füller und stelle seine Spitze aufs Papier und ziehe die Lettern, eine nach der anderen, in Sprachen, die meine sind und auf keine von ihnen ich verzichten werde, solange mein Wille frei von Umständen und vom Geschehen. Meine Handschrift kennt sie, die Sprachcodes, und zählt dazu die eine, meine hier, die ich verfasse vom Wort aufs Papier. To też trochę mam pokazać, jak zmieniła się perspektywa, kiedy zaczynamy pisać. Nie ino gołdać, aber tatsächlich die Lettern zu stellen. Tak jak ja już z początku gołdał i z Markusem to nieraz w dyskusjach gołdać po śląsku, rządzić po śląsku, a pisać po śląsku jest coś innego. Auf Deutsch zu sprechen und auf Deutsch Literatur entstehen zu lassen, das ist so innego, prawda? Nur so viel zu diesem Moment von meiner Seite. Ja, wypadło teraz przełożymy dalej was. Isa, ich würde vorschlagen, mit deinen Texten geht's jetzt weiter. Ja bym teraz chciała przeczytać pola tekstów, które dotyczą tutaj tego naszego regionu, Heimatu, mojego też Heimatu, szczególnie właśnie mnie bliskiemu. I zaczęłabym od wiersza Heimat, pod tytułem Heimat. Je takie miejsce, kaj człowiek ma w sercu i niczym se nie przejmuje, bo w doma se czuje. Nawet w najgorszej biedzie to miejsce człowieka nie zawiedzie.
Choć wiatr baje wiał, ono człowiekowi odwagi dał. Tam niebo je barzy światły, a życie wydobo so łatwe. So, teraz jeszcze bym przeczytała jeden wiersz, który jest o Annabergu. Ją pochodzę spod Annabergu i dlatego też właśnie piszę o tym regionie tam. To będzie... Wir chcemy też pokazać, że właśnie ta literatura taką regionalną, das, was man mit Oberschlesien in Verbindung bringt, nicht immer in den großen Städten entsteht. Doch vor allem da, wo die Menschen selbst wohnen. I tak jak govorím, to nás Annaberg land nie je inovský tak inspirujúce, že my tam škomy, ale einfach die Struktur der Landschaft. Ona vidí z svojej haupe Annaberg tak blízko ten klošter, že to má svoj Wirkung, to richtig emanuje to všeho. Tak samo ja mám z mojej haupy, jak jenom stana i wejrzę otworzę okno, direkt Luftlinie, sagen wir mal 7-8 Kilometer Annaberg. Na każdego to ma ten Wirkung taki, że to potem też właśnie, das fließt in die Texte hinein. I ten Wirkung, którzy jeszcze dużo dali się w ogóle ze Kreis Tarnowitz. Und da kennt man auch in Annaberg. Eine wirklich schöne und inspirierende Gegend mit einer sehr, sehr schönen Varietät der schwedischen Sprache. Deswegen, das kann doch ein Gedicht Lisa vorlesen. Ja, Annaberg. Góra znajomą, bliską, a jednak oddaloną. Naznaczoną wspominkoma, przesyconą emocjoma. Wiele już widziała, bo geschichte se zmieniała. Granice przesuwali, denkmale stawiali a obalali. Ludzie se o nią bili, ludzie ją ganili, a ona stoi i niczego se już nie boi. Mogłabyś jeszcze przeczytać te po niemiecku? Ja teraz jeszcze właśnie przeczytam coś też o Annabergu, ale po niemiecku coś odłożyła. Iza stworzyła tomik poezji śląskiej, tak przynajmniej ludzie by mogli wnioskować, jakby czytali ten tytuł, ale to za chwilę dojdziemy w trakcie dyskusyjnej. Tam też są teksty zrihtowane po niemiecku, albo właśnie tekst jeden kanskotkowy, który by zostawili ekstra na koniec. Annaberg. Der Berg, der Vulkan. Dort tobt der kulturelle Orkan. Auf dem vieles passierte, was seine Geschichte definierte. Die Grenzen wurden neu gezogen, man versucht es über die Jahre ausgewogen. Ein Ort der Versöhnung, stets in menschlicher Erinnerung. To był Heimat, to był Annaberg. To był Annaberg, ja. Mogłabyś jeszcze Heimat przeczytać? Ja. Jak widzicie, ci, co mieszkają na wsiach przy Opolu, to wiedzą. Eigentlich weiß man, welche Familie deutschsprachig ist oder wo man jemanden hat, der auch Deutsch kann. A tak richtig, jak se słyszy, to wiadomo, po śląsku se inaczej. Und so ist es auch bei uns. Ich würde aber auch sagen, weil my robili studia teraz w Katowicach i tam do nich to był szoku, że my do siebie go dali po niemiecku na zajęciach, jak to in der Pause halt das für uns normal war, privat auch Deutsch zu benutzen. A oni jako, więc dzisiaj nie ma żadnych Ślązaków, co już po niemiecku poradzą rządzić. No nie wiem jak ty, ale o żadnym Zombie nie je i Deutsch lebendig sind. Also wir sind noch lange nicht tot, keine Relikte, obwohl der Text auf was anderes hinweist. Wir haben sogar im Studium erfahren, dass es uns nicht gibt. Weil da meinte ein Dozent, ein Professor hat gesagt tatsächlich, dass man das noch in den 70er Jahren Deutsch sprach in Oberschlesien. Also bis in die 70er hinein, danach nicht mehr. Und ich habe ihn angeguckt und meinte, fühlst du dich tot? Oh, also ich frage mich gerade. Ja. Also ich fühle mich doch relativ lebendig, glaube ich. Genau. Heimat. Ein Ort auf der Erde, wo ich bei mir sein werde. Wo mein Herz schneller schlägt und meine Seele sich bewegt. Dort kenne ich jede Ecke, auch wenn ich in einem tiefen Loch stecke. Dort werden die Sorgen schneller klein und ich fühle mich nicht allein. Genau, das mit dem Heimatgefühl, jak słyszeliśmy, często sam wybrzmiewał, so sagen wir mal, so schon in Richtung Heimat, so schon in Richtung Annaberglandu. I od tego zapominania, albo jakaś tam von der verdrängten Ebene, najpierw zaczynamy to nazywać, ja?
tak jak ja już wspomniałem w tym pierwszym tekście, że to jest jakaś tam niemile widziane, że to tak jakaś tam tłamszone, że jakaś tam jest spychane jako Fremdsprachenunterricht. Ja zrozumiał też na tych Forschungsreisen, że to nie ma takiego wielkiego jak Südtirol, wo man das tatsächlich im Alltag gebrauchen könnte, że ludzie mają prawo do tego, żeby godać i w instytucjach, i wszędzie, poza Opolem, normalnie po niemiecku. To się nie przebiło. I jakaś tam z tej perspektywy idziemy dalej. I taka refleksja w tym moim następnym tekście było, będziemy za chwilę słyszeli, bo można komentarz do tego. Wenn nicht in Schlesien. Wo, wenn nicht in Schlesien, soll meine Zunge zur Sprache kommen? Wo soll ich singen und sprechen und schreiben und sein, wie meine Vorfahren es waren, die diese Gegend zu dem werden ließen, was heute die Kultur ausmacht? Wo sonst soll ich ein Schlesier sein dürfen, wenn nicht hier, in der alten und neuen Heimat, in der Region, die denselben einen Namen trägt wie die von mir beherrschte Sprache? Wo, wenn nicht in Schlesien? Den Text, ja po niemiecku, ale to ostatnie Zeile. Wo, wenn nicht in Schlesien, in der Region, die denselben Namen trägt wie die Sprache, ja? Po śląsku, kaj my możemy gadać po śląsku jak nie sam? Kaj my możemy gadać po niemiecku jak nie sam? Kajś tam znamy też te sformułowania tu jest Polska. My to znamy, nie chcemy tego zaprzeczać. My wiemy, że tu jest Polska. No my chcemy też taki dzień jak ten dzisiaj, co my fajerujemy, pokazać, że to są wszystko europejskie gotki. Te granice są sztuczne, te granice istnieją, to jest polityka. My nie mamy z tym problemu. My no einfach chcemy, żeby to jakaś tam było wspierane w tym, co to jest, czyli w tej strukturze mniejszościowej, ale tam, kaj ci ludzie to chcą, żeby było. Bo tak jak ja gadam, kaj tak richtig mam się czuć sobą, jak przodkowie, jak nie sam w Heimacie, ja? I co też widzimy w tekstach Izy, kaj ona to często powtarza, bo Heimat po śląsku napisane i po niemiecku, prawda? Ja bym padał Iza, twój tekst teraz chyba też miał przesłanie, prawda? W tym kontekście też mam podobny tekst, znaczy nie podobnie, ale dotyczy podobnej rzeczy. Nazywał się Kulturowe Erbe. To se już nie wróci, bo nie ma tych ludzi. Ci, co pamiętali, nigdy o tym nie rozprawiali. Bo im wolno nie było, bo taki system złonaczono, a młodzi nie pytali. I no tak to przyjmowali. Mało wiele z tego zostało, co sam bez lata wzrastało. Ludzi wypędzali, a tym, co ostali, gęby pozabierali. Zamiast korzystać z tej kultury, to wsadzili ją do dziury. Ale ona przetrwała i baj o sobie wspominała. To, co my Sancie genau robimy. My przypominamy może z takim drukiem, ale to wszystko są procesy jakaś tam samoświadome, kaj człowiek zrozumiał jakaś refleksja i starał się to też przekazać, tym bardziej, że w godce z innymi ludźmi to samo nie rozsłyszy. I my stwierdzili, no okej, już coś piszemy, no to muszą być jakieś przesłania. Te przesłanie nie mogą być nie do końca błahe, no coś też przekazać. Tak jak ten tekst następny, mam nadzieję, że teraz się nie obali, jak to cofna do. Zaczynał się obalać, ale wezmę to taką. I za 145. Śląski albo niemiecki, jak weźmiemy? Jaki chcesz? Weźmiemy, Może jaki publiczność by chciała? jak byście chcieli, bo mamy jeden tekst, który opublikowany tutaj w tej książce, to jest 26 autorów. To jest jeden autor, który akurat mnie nie są, jeden autorem śląskiego tłumaczenia, ale oryginał jest po niemiecku. I musimy czytać dwie osoby, bo tam jest pewien fenomen, w który, egal w jakiej wersji, powiedzcie wy, no, czy chcecie usłyszeć to po śląsku albo po niemiecku. Po śląsku. Po śląsku. Dobra. To w takim razie Ją tak ty robisz jedną już kwestię nie? czytam, nie? Aha, ty czytasz już. Ja? Ja. Ja czy nie? Dobra. Czekaj, zacznij od autora. Dobrze, Ją tytuł. może ty jeden czytaj. Nie. Jak chcesz. Ja bym panu tylko główną kwestię, ale autor, ją tytuł, bo to jest to, co w klamrze. Ja, dobra. Ja czytam kwestie, które są w klamrze, one są krótkie i teraz wy zrozumcie jak chcecie. Jakie klamra kaś, możemy to auslassen, możemy to wyciepnąć. Możemy też no tajle wyciepnąć, a możemy to zachować. Wy decydujecie, jak słuchacie, jak będziecie widzieć kiedyś ten tekst, to sami będziecie wiedzieli lepiej, o co tym idzie. Johannes Ślązok. Już nie.
Czujemy se Ślązokoma, tym my Nie. są. Już nie. Jako są tym oni, Jeszcze kej onych ojce nie. poradzą Już. po naszemu, kej onych głowy Już nie. po śląsku myślą, onych serca Już nie. we śląskim odczuwają, onych złość, Już nie. po śląsku je wyrażoną, a tyć kej oni Już ani. po śląsku bez stracha albo gańby, co by fejlery robić, Nie. poradzą czekać. Oni, owoce powojennej polityki kulturowej we PRL-owskiej Polsce, wykorzenieni z kisz sztrafy, a strachu na kulturową erbowizna przepolonizowani. My młodzi, łony bezmajś przejęli, Już nie. poradzimy bez tubacjów rządzić we gołce starzików, widzimy łone hobby, Nie. Mutterspracha, a jako Pierwszą cudzą. gołtka, mimo i że ona do nas Nie. cudzą powinna była być. Od nas zależy Möglichkeit, eli przeformułujemy to w ramach wolności. Genau, oryginał uważa po niemiecku i ten klang tam kaj też słychać. Były pewne niuanse przy tłumaczeniu, kaj trzeba było na przykład takie słowo, które miało dwa znaczenia w niemieckim umgepolt. Możemy to wejść also metaforisch, jako przepolonizowani, albo dosłownie jako zmiana biegunów, czyli przetransformowani. To tutaj ja zdecydowanie akurat, bo wydźwięk w obaży PRL-owsko-polska tam było, Volksrepublik Polen, zdecydował, że się na przepolonizowani. Plus te niuanse, które będziecie wiedzieli, jak tekst chwycicie kiedyś z tymi klamruba. Dobra, to teraz do fenomenu właśnie śląskiego i za to można tutaj z Tobą chwila. Ty zaczęła pisać i powiedz, jaka u Ciebie jest struktura tej książki, jak to jest gestaltet, co to możesz? Ja mam 4 rozdziały. Rozdział, który dotyczy wierszów o heimacie, o miłości, o życiu i takie rozmaite. A każdy kapitel je? Ja, każdy kapitel poprzedzał tłumaczenie wiersza od Eichendorfa, bo jak ją zaczęła pisać po śląsku, to kiedyś trafiła na tego Eichendorfa, zainteresowała się tymi jego tekstuma. Mnie się one bardzo w ogóle spodobały. On też poruszał takie podobne tematy jak ją. I ją sobie wtedy pomyślała, czemu nie przetłumaczyć tego na śląski. I wydała ten niemiecki oryginał i próbowała to tłumaczyć na śląski i też umieściła właśnie te moje autorskie tłumaczenia tych wybranych wierszy od Eichendorfa przed każdym rozdziałem. Co też ciekawe jest właśnie to, że Tyś tam słyszała już zawsze ten Eichendorf, Ja. ale... Ja, ale nigdy że nie grzebała więcej, kto to był i co on robił, nie? Ja, bo zabajtla takie, wettbewerby, można czytanie poezji, czy recytowanie poezji Eichendorfa albo coś, albo Germanistikstudium, wenn man eins absolviert hatte, że Iza nie jest germanistką, Iza nigdy nie studiowała w Opolu. Also to też czasem raczej podkreślić. Ty z Anna Berglandu prosto po szkole w Szczelcach pojechała do Krakowa, prawda? Ja. Potem zajść do Niemiec i potem Genau. zajść na Zachód. Chodzi o to, Eichendorf, że się tak wiedziała. Ale do końca się nigdy nie chciała tego, jak żeś już chciała, to potem stwierdziła, żeby to sam przywonaczyć, mianowicie to jako forma pokazania tej kulturowej erbowizny, w której ja znam, bo ja germanistą i wiem, że Eichendorf bibliotek, ale ja wiem, że były studia robione na Uniwersytecie Kaj, pytali studentów tutaj w Opolu poza germanistyką, kto wie, co to było. I procentowo strasznie źle wypadały te ergebnisse, to było kiedyś prezentowane im Eichendorf Centrum Lubowiec, że nie mają ludzie pojęcia, co to było. A to było, my wszyscy sam wiemy, kaj są my w tym znaczeniu, że jeden z najważniejszych romantyków z Niemiec, który się urodził sam i sam też się pochowany. Jak ja był w Niemczech, to się zawsze mnie pytali, wo kommst du her? Bo nie umieli się skapnąć po akcencie skąd. Ja говорю, da wurde Eichendorf geboren und beerdigt wurde. Ja, da hast du mich. Wo kam er denn her? Ich meinte, da musst du nachgucken. Ja, eine Bildungslücke, ne? I oni, wiadomo, potem mieli taki trigger, że szukali, potem się skapli, aber das ist doch so weit weg. Ich meinte, ja, siehst du.
No i to był też taki fajny Anknüpfungspunkt. Ja też właśnie się starał i o tym teraz chwilę pogadamy, że ja muszę tego Eichendorfa sam wciść. Czemu? Bo Reisememoiren, reisowanie, podróżowanie i tak dalej, auf den Spuren von Schlesien, von Forschung i tak dalej. Ale Eichendorf niesamowity fajny tekst zrichtował, który ja bym na chwilę przytoczył. Najpierw taki forward, każdy kogoś tam znał jak Eichendorfa chycił do ręki. I to właśnie, jak powiedział, musi być jakoś tam mój forward. Teraz jest fragment ode mnie, a potem się skapniecie, jak był cytat od Eichendorfa. Ich bin in den Augen vieler Landsleute ein Taugenichts der Gegenwart, der sich in arroganter Manier herausnimmt, erhobenen Hauptes, für den von ihm beschrittenen Weg einzustehen, den Weg der brotlosen Kunst der Geisteswissenschaft. Nun wage ich es, eben jene daran zu erinnern, die sich selbst das Recht zu schreiben, meinen Lebensweg anzuzweifeln, was bereits ein viel wichtigerer einst vor mir schrieb, der aus der gleichen Erde gedieh wie meine Wenigkeit. I teraz właśnie tekst Eichendorfa, der frohe Wandersmann. Wem Gott will rechte Gunst erweisen, den schickt in die weite Welt, dem will seiner Wunder weisen in Berg und Wald und Strom und Feld. Die Trägen, die zu Hause liegen, erquicket nicht das Morgenbrot, sie wissen nur von Kinderwiegen, von Sorgen, Last und Not um Brot. Die Bächlein von den Bergen springen, die Lerchen schwirren hoch vor Lust. Was sollt ich nicht mit ihnen singen, aus voller Kehl und frischer Brust? Den lieben Gott lass ich nun walten, der Bächlein, Lerchen, Wald und Feld, und Erd und Himmel will erhalten, hat auch mein Sach aufs Best bestellt. Mnie to właśnie najbardziej kaś tam przypominało, że w Heidelbergu mieszka tyle lot, wszędzie tam o Eichendorfie przypominają. Wszędzie. Tam mamy Eichendorf Schulen, Eichendorf Apotheken, Eichendorf Platz, Eichendorf Anlagen, Eichendorf Haltestellen. Sam nie ma ani jednej takiej rzeczy, poza biblioteką Eichendorfa tak richtig. I mnie też dziwiło, że w Niemcach nie wiedzieli, skąd on był, ale schön. Gut. Ja bym badał właśnie Iza, jakbyś poradziła. Czytać te Ja. tłumaczenie? Ja. Dobra. To ja przeczytam najpierw w oryginale. Wiersz od Eichendorfa, on się nazywał Reiselied, a później moje tłumaczenie. Reiselied. So ruhig gehe ich meinen Pfad, so still ist mir zumut. Es dünkt mir jeder Weg gerad und jedes Wetter gut. Wohin mein Weg mich führen mag, der Himmel ist mein Dach. Die Sonne kommt mit jedem Tag, die Sterne halten wach. Und komm ich spät und komm ich früh ans Ziel, das mir gestellt. Verlieren kann ich mich doch nie, o Gott aus deiner Welt. Teraz moje tłumaczenie, pieśń wanderowną. Idę pomału swoją drogą, odwagi mnie nie brakuje. Nieroski zahołcza kajś nogą, każdy weter mnie pasuje. Kajkolwiek mnie ten wiek zakluci, moim dachem niebo będzie. Klara mnie obudzi, a gwiazdy będą wszędzie. Egal eli wartko, albo nie skoro przydam, do celu, w którym nie je pisany. Dycki nadzieja widza, Ponbuczku mój kochany. Jak widzimy właśnie ten motyw wandrowania, to nie jest ino fenomen dzisiejszych czasów, kiedy ludzie rajzują, mieszkają tutaj, tam. Niejednego znamy, co mieszka w Niemczech, przyjechał na Azów, pojechał do Holandii, był w Austrii, w Anglii, egal kaj. Nie wiem, Eli, wyście słyszeli, ale na przykład Ślązoków już wywiało warcy, wiadomo, do Brazylii, ale i do Teksasu. Jak ja był właśnie na Forschungsreisach, między innymi w Ameryce, tak ja stwierdziłem, muszę jechać do tych Ślązoków w Teksasie. I tam, że Bóg i właśnie tutaj poświęcą temu dużo placu, bym powiedział, może potem też to wezmą mojego Forschungu, która nie ma naszego tekstu na temat, czy to ją zachęcą i po śląsku, i po niemiecku. Jest to richtig ciekawe, bo oni doświadczają w Teksasie coś, co my lingwistycznie doświadczali, mianowicie na przykład korekty językowej. Tak się nie mówi. Oni ten sam szpruk znali w szkołach tam, pogadali po śląsku, to było traktowane przez tych, co ich uczyli z Polski i tak dalej, że to jest źle. Więc ten fenomen, jak ja to odkrył, to tyle analogii. Oni wyjechali w 1854 i do dzisiaj
najstarszej generacji jeszcze się tam uchowała ta gotka. Nie ma ich za dużo, bo wiadomo, że to nie zostało przekazane dalej, ale w zeszłym roku, Łódzki Rok, powstał pierwszy słownik Łoceli Sekułysz-Schaefer, który właśnie u nas dyktowała śląsko-teksański słownik Naszą mowa w Teksasie. Mam nadzieję, że jednego dnia sam dostaniecie to do biblioteki, albo będziecie mieli okazję widzieć. A zaś takim rezultatem realizowania mieszkania Kaindi Praiza jest też to, że człowiek w kontekście właśnie zwiększenia gotkoma. I teraz właśnie przełożymy do tego elementu, o którym było tak jak na posterze, o którym my chcieli do naszego tematu sam ten Hauptfokus herrichten, und zwar die mehrsprachigen Texte. W tych tekstach gotka się bardzo mieszała. My nie zachowujemy w niektórych w ogóle żadnej zasady, szczególnie ją, czemu? Bo że ich ließ mich beeinflussen von der Literatur aus Südtirol. Die Menschen spielen da mit dem Sprachpotenzial, was sie besitzen. Und das wird dann nicht verpönt oder verspottet, sondern das wird als etwas Kreatives wahrgenommen. Te teksty może nie są fenomenalne, ale one też pokazują etwas Neues und so lautet auch in einer strukturierten Form der Text mit dem Titel Neubeginn. The breeze has tickled my ears so gently, as if a beloved one spoke to me friendly. Ich fühlte die Linderung jeglichen Schmerzes sacht und wusste fortan beständiger der großen Liebe Macht. W ten czas samotności granic kruszył się w pył i pewność wróciła, że nadal będę żył. Niech staroch se już dali, łonic, co mnie stropiło, fortanek se radował, choby nigdy nic nie było. 4 gotki, 4 roztomacne gotki, 4 strofy, Kasia tam jeszcze przełazi w jakąś, wiadomo, czy to rymowaną strukturę, czy strukturę zachowawczą, ale nie zawsze tak jest i na przykład ten tekst o tym bardzo świadczył. Über Winden, auch ein Wortspiel. Wzloty und Tiefen, Höhen a upadki, graue Tage, schare Tage, bunte Dnie, schöne Dnie. Nimmer allein, auch in den Tagen der gefühlten Verlassenheit. Nicht das Sinnlose soll den Lebensweg, das Sinnstiftende sein, bo nie poradzi. Poradzi jedoch niszczyć. Und dies ist nicht das Ziel, was jemals einer von uns gewillt war, by osiągnąć. In the depth of belonging is a cave full of wisdom and meaning for everything we are and for everything there is. We struggle only on the path towards the insights, not to be blinded by the truth. So guide my broken life towards you. Bring me onto the lap of true life. Support me, please, in times of struggles and lost faith. In days which are taken by the sin, give me your hand and hold mine, when I don't have the strength to close my fist. Be there awarely next to my side still. Ten tekst akurat był zrichtowany w Ameryce, kiedy człowiek właśnie było to człowiek tymi gotką ma. Wszystko było po angielsku, ale amerykańskim angielsku. Kursy, które człowiek bezuchował sam, były bardziej brytyjsko-angielskie. To już był pierwszy kocioklik, jak ja to nazywam. Uczył, że tam niemieckiego. Kaś tam byli ludzie z Polonii, z którymi mało co miał człowiek styczność, ale jak bez telefon go z Heimatem, to go już po śląsku. Jak leciał do Teksasu, to też. Ale za to potem taką miała ta wydźwięk. Zaś tym to już totalnie baje trochę absurdalne się mogło wydawać, bo je w 6 gotkach, a tu jest bardziej celowo na pokazanie czegoś. Mianowicie my tylko dumamy o tej takiej słowiańsko-germańskiej gotkowości. Zapominamy o romańskich gotkach i szczerze to kultura Europy bazuje jakaś tam na tych właśnie 3, po prostu największe. I tutaj, że właśnie się starał zachować zasada dwa słowiańskie języki, 2 germańskie i 2 romańskie. Dobra. Rien plus, jamais forget werde ich miejsc do Wesonołajziu. Ici sont the most indimenticabile Erinnerungen zakotwiczone w grunt. Qui ho avuto meine Misserfolge, and hier miałem swe największe Erfolge de ma vie. Die bezeichnen questo comme moją Heimat.
Tekst jest blank einfachowy, przeskakiwanie co cajla większą gotka, idzie się domyśleć, o co w tym tekście einfachowym idzie i pokazać, że jak zmienimy kod językowy, to dostęp do tego tekstu teraz mają wszyscy ci, co kaś tam z tych gotków są, bo się domyślą co drugo, trzecią cajla, o co mogę iść. A jak się nie domyślają, to mogę się zapytać. Budować mosty idzie za pomocą takich tekstów kansgotkowych. Z mojej strony ja bym podziękował teraz i za. Właśnie ja go z początku jeszcze tak wprowadzenie. Ten tekst pod koniec, bo zachęcał do dyskusji. Jak będą jakieś pytania, to Ja zostanę przy 3 językach. jedno. Śląskim, polskim i niemieckim. Nie deprecjonuj, że to są ino 3 języki, bo Nie będę aż są, tak przeskakiwać. są ludzie, którzy zazdroszczą temu, że to są aż 3 języki. Są 3 zwrotki, każdy jest inny język. To ja wiem. Ty jesteś Szwabka. Niemką była twoja babka. Chodziła w śląskim trakcie, a twój dziadek był w Wehrmachcie. Man sieht, dass du aus Polen kommst, egal wie lange du in Deutschland wohnst. Du hast einen polnischen Akzent und deine Kleidung ist nicht dezent. Ty się dziocha, co se we Śląsku urodziła. Twoją familią stąd pochodziła. Po śląsku poradzisz, o swoje se nie wadzisz. Twoją geschichta se skomplikowała, że ty nigdy nie będziesz richtig wiedziała, kajną leżysz i komu wierzysz. Tyle. Skomentujesz to? A skomentować Nie wiem, pytanie do Ciebie. Ten tekst powstał jakaś tam też w oparciu o moje własne przeżycia, no bo jak już tu Adam wspominał, mieszkała 5 lat w Krakowie na studiach, potem się wyprowadziła do Niemiec. Jak była w Krakowie, no to tam była jakaś poszczeganą jako Niemka, jak ty słyszał, że ją pochodza ze Śląska. I określenie doświadczyła jakichś negatywnych jakiegoś szykanowania czy coś, ale to tak czasami zażartowali, że na przykład Szwabka czy coś, takie coś się pojawiło. Później mieszkała w 10 lat w Niemcach. Tam z kolei takie echt Niemcy, to oni często nie wiedzieli w ogóle, co to jest Śląska i to leży, i że to w ogóle kiedyś było niemieckie. Dla nich była Polką, do tego, że się też tak lubiła stroić jak typowo Polka, więc no, też nie było szans, żeby tam kiedyś być richtig postrzegano jako 100% Niemka. I co? I potem wróciła, jesteś tutaj, jesteś Ślązauczką, ja już się czuję Ślązauczką i w tej ostatniej zwrotce właśnie próbuję na to sama sobie odpowiedzieć, kim no tak właściwie jest. I no tak, no się czuję Ślązauczką, ale też czuję wpływ obu tych państw. To też zależy od sytuacji, że gdzieś tam ta moja ta tożsamość jest złożoną. I przez to pewnie, nie wiem, bogatszą. Co mnie ofalowało w tym tekście jest to, że każda zwrotka nie jest pisana z perspektywy ich, albo ją, albo ja, no z perspektywy ona, z perspektywy trzeciej osoby, taki zdystansowany, jak Ciebie inni warnejmowali, jako inni mieli betrachtą na Ciebie i jak Tyś myślała, że odbierają Ciebie te roski. Jako hobby zawsze element, co sam jakaś tam nie pasuje, albo? No. No, że to właśnie te niepasowanie jest z tego, że to pasuje, nie pasuje nigdy na jedno kopyto, na jeden format. Bo to jest ta cecha właśnie mi się zdawało tych właśnie myszkenników, tych ludzi, co są kansgotkowi. Poradzą sobie odnaleźć, ale potem też zawsze jest to pytanie, ale to trzeba jeszcze umieć tym inszym. Suspekt. Tak mi się wydawało, że to jest też moja farka na ten temat. Ja wypadał te 2 ostatnie teksty i potem chętnie zaprosimy do dyskusji każdego, co by ewentualnie z tego, co słyszał, albo jaki mi ładny mógł powiedzieć. Mianowicie ostatni tekst to jest jakaś tam taki Betrachtung Heimatu stąd, ale z drugiej strony oceanu. On jest blank krótki. Unentbehrlich. Hinter dem Atlantik leuchtet die Heimat viel klarer. Jeder bislang nicht erblickte Kleinigkeit, die schönste und hässlichste, entkam nicht dem Blick. Wenn die versteckten Potenziale und Möglichkeiten, die durch Mut und Engagement vorscheinen, dann,
wird dort auch die Politik nicht im Wege stehen können. Wenn die Überzeugung dies erblickt, folgt die Tat unentbehrlich. Czyli jak sobie uświadomimy, że to ma swój potencjał, że to są możliwości, że to jest die Macht der Mehrsprachigkeit, dass man das Gefühl hat, man braucht es, man möchte es. Ja na przykład z tego, że ja widzę, jak inne regiony, które mają ten potencjał, poradziły wykorzystać ten potencjał i zaprezentować go, stały się richtig dobrym Beispielem, kaj te kultury to se cenią. I egal, eli ludzie stamtąd pochodzą, albo przyciągli do tego gebitu, cenią se to, że właśnie oni tworzą ta społeczność. Tyle z mojej strony, nie popadał Iza. Ja przeczytam taki wiersz jeszcze ogólnie życiowy, że ludziom nigdy nie idzie dogodzić, zawsze chcą więcej, zawsze patrzą na innych, zamiast się cieszyć tym, co mają wokół siebie. Nazywał się Dycki ci je mało. Dycki za mało. Dycki by se więcej chciało. Dycki insi mają lepiej, a ciebie se pod górka trefi. Dycki idzie znaleźć lepszą robota, albo mieć psa zamiast kota. Dycki idzie mieć więcej pieniędzy, a nie klepać takiej nędzy. Dycki idzie dalej zajechać, ale baja tam co lepszego czekać. Szczęście je w małych tingach, a nie w złotych ringach. U ciebie na placu, a nie u drugiego w pałacu. W ciepłym jodle, a posłaniu. W uśmiechu i ranki podaniu. W bezuchu przełciela, w tym i że je fraj w niedziela. W codziennych sprawach, a nie w srogich wyprawach. W tym, kim żeś je, a nie co mąż i w tym, co drugiemu dąż. Krytyka już się zaczął, pytał się z początku Iza, krytyka rajzowania. Pokaż tam, że ktoś słyszał, a potem żeś ty mi powiedziała nie do końca. Dlaczego to była krytyka twoim zdaniem? Ja konstruktywizmu, życia, ludzi, obserwacji. Czyli co, pędu? Ja pędu tego Czyli życia. nie to, że mamy możliwości, no, że my te możliwości nie do końca poradzimy wykorzystać tak, jak one nam były dane. Ja, może takiego też robienia jednym przed drugim. No teraz też widzimy, ludzie rajzują strasznie, jak no, słyszysz, czy kaś wejrzysz i bynajmniej takie w moim otoczeniu, że to trzeba kaś jechać zawsze. Trzeba kaś jechać, trzeba coś obejrzeć, trzeba coś zrobić, też mieć coś nowego. No ale rajzowanie może mieć pozytywny aspekt. Może mieć, ale to musi być też kaś w umiarze zachowane, nie? Ale jakie by były pozytywne wtedy aspekty rajzowania, jakbyś to... No boś sama mieszkała poza. Czy No to ja, w Krakowie, czyś to mieszkała tyle lat w Ja Niemczech? tam mieszkała, ja całe życie poznałam, jak tam wygląda. Czyli widzisz różnicę między rajzowaniem takim urlopowym, Ja, a na życiem? pewno, oczywiście. To jaki jest z tego plus, jako człowiek, co był na podróży, ale trwałej? Trwałe poznanie kultury i życia w innym kraju. W ogóle tych ludzi. Ja na przykład teraz pracuję w firmie z Niemcoma, no online, ale gdzieś tam łatwiej mi z nimi od razu nawiązać ten kontakt. Tak odczuwam, że jeżeli obodą po niemiecku, jakaś tam no, z jakimś tam dobrym akcentem powiedzmy i już samo to obejście z nimi, czy nie wiem, zażartowanie czasami na jakiś temat, to dzięki temu, że ja tam była i że miałam bezpośrednią styczność z tymi ludźmi, to mi to teraz pomogło. A rajzowanie pomogło Ci wejrzeć jakoś inaczej na Twój heimat? Ja jeszcze bardziej za nim zatęskniła. Jo akurat. Dobra, tęsknota jest jednym, czyli Ja. chciała powiedzieć, przyjechała. Nie, No. przyjechała do Opola, jakaś nigdy nie było. No nie, To też jest ciekawe faktycznie, że tak wyszło. Iza dopiero teraz odkryło Opole, jakaś tam od 2 lat. Ja. Kaj większość z nas Sanżo łaziło do szkołów albo do, nie wiem, na studia. Ja. A jako było na przykład ze Śląską Gotką dla Ciebie? Kiedy to dla Ciebie się stało takie ważne? I tutaj bym zaprosił Ciebie do wtrącenia się części i wąs. Ale byście mieli jakieś pytania? Ja jestem, że tak korektor i Nie zracjonujcie się, że ino. Nie, no to słuchajcie, no wy się jest autorami, a mnie by też interesowało, jeśli publikum ma jakieś pytania, wtedy będzie też fajnie dyskusja nawiązać. Jak macie jakieś pytania, no to mogę Cię rotko stawić. To tak,
moje pytanie. Może tak, żeby zachować parytety, bo miało być wielojęzyczne, Ja. więc już było po śląsku, było niemiecku, Ja. potem po polsku. Było pytanie o podróżach. W jaki sposób spojrzenie z zewnątrz, takie von außen, na swoją własną ojczyznę, na swój własny Heimat, może zmienić w ogóle nastawienie do języka, do kultury, do tożsamości. A propos Eichendorfa, to nieprawda, w Opolu jest ulica Eichendorfa. Kaj należy. Nowa Wieś Królewska, to może niedaleko Bakowu. Tu niedaleko Ja, no Bakowu. tam się często nie jeździ, A albo pewno chyba To nie jest tam główny się plac. jeździ, to nie jest główny plac. No. to jaki problem, że one istnieją każda na Ta uboczu. ulica jest plac Eichendorfa, główny plac, gdzie są wszystkie festyny, także. No to Krakowice jedynie, no pytanie czy ludzie wiedzą, bo ja wiem jaki to jest plac, ale tego nigdy nie myślę, że to jest teren zalewowy. Bo to jest szczerze tak, powiedziawszy. na działkach. No ja godzę, to są takie Ale- place, kaj, to nie, one mają ekspozycji. Ale jest, na każdym plakacie jest ten adres, bo wszystko co się dzieje na dużym budynku na placu Eichendorfa. Że to taki nie jest No taki taki- pomnik, jak na przykład Baba na Byku w Opolu, nie? No to tak. Bo to tak jest postać, która na cały świat jest znaną, my to Ale- zapominamy. No. Azjaci, jak przyjeżdżają do Europy i znają tę literaturę, to są zafascynowani, jak się z tego. Poezja Eichendorfa w Ameryce jest odbierana jako wzór poezji takiej muzycznej. Jego to jest potencjał światowy, to nie potencjał lokalny, regionalny czy europejski nawet. No richtig. Chociaż teraz się ten kanon literatury chyba musiał zmienić, bo moi znajomi, ale tak właśnie z kręgu literatury, starsi wszyscy znają Eichendorfa, z Austrii czy z Niemiec i zawsze jak gdzieś tutaj jedziemy, to jedziemy do Nysy na cmentarz. To jest takie wow, nie? Grób Eichendorfa. Natomiast ten pomnik, ale ten grób jest oryginalny. No, ale to moje pytanie. Jak zmienią Takie spojrzenie z zewnątrz, spojrzenie no, spojrzenie na język, kulturę, na tożsamość. No. to znaczy ją dopiero kaś tym śląskim się zajęła, jak ją tu wróciła. Jak jeszcze była wtedy czy w Krakowie, czy w Niemcach, to ja ją używała cały czas ten śląski, ale ja się nie interesowała tą kulturą, ja się nigdy tak mocno nie interesowała. Dopiero tu potem po powrocie, ją tęskniła cały czas, ja jest po prostu lokalny patriota, tutaj zawsze godą i mnie tutaj ciągła na zot. Jak ją potem tu wróciła, no to też właśnie dzięki znajomym, którzy już byli w tych tematach, którzy mi o tym dużo opowiadali, zachęcali mnie do tego i właśnie zachęcali mnie też do pisania, to ją zaczęła potem tworzyć. I właśnie w tej mojej twórczości ją pisał w tym Heimacie, bo mi to po prostu, jak ją tam, nie wiem, przez Anna Berg, czy gdzieś tam właśnie przez Moja Wieś, no to ją, to zawsze są do mnie jakieś takie emocje, czy nawet jak ją tutaj właśnie wracała, ty zawsze z tych Niemiec, czy z tego Krakowa, jak przechodziła tutaj tymi terenami, to się tu świetnie czuła, ją to po prostu kocham całym sercem i ją później to w tych wierszach też zaczęła wyrażać, nie? Nie wiem, czy odpowiedziałam na te pytanie, czy o to Musisz to chodziło. znaczyć też, bo my chyba wyłożymy z punktu, że ty się humanistka, a ty jesteś taką inżynierką. Jakbyś to zaznaczył, to jest totalny inny blik na Iza. Iza faktycznie studiowała techniczne rzeczy w Krakowie i bez to się tym nie interesowała, bo miała zajętą go blankinszymi rzeczoma. I to właśnie jest ciekawe, że faktycznie mimo, że miało przygotowanie edukacyjne innego typu, trafiła na to i się tym zaczęła zajmować nieraz moim zdaniem ciekawiej niż niejeden, co skończył jakieś studia filologiczne, bo zaczęła to macać, zaczęła w tym pisać, a nie jeden się boi albo myśli, a to nie To jest dowie. takie bardzo intymne, nie? Wyznanie, takie jak praktycznie psychoterapia, taki coming out, nie? Na tym, co w ogóle... I ona się z Kogotka No. patrzyła tak richtig, dość pragmatycznie. Dla mnie ta super pragmatyczna kotka, bo jak się po niemiecku Tyszkodo, to niemiecki idzie po niemiecku Schandegoda, nie? I dla mnie to fajne w śląskiej kotce jest, że ma się ten niemiecki Wortschatz pod rynką, nie? Jak się potem słyszuje te gołtki na niemiecki, to od razu się mówi Fensterbett, Kühlschrank, czy co człowiek robi. A też takie pytanie, co mnie interesuje w waszym kontekście. I czujecie się bardziej frei pisać po śląsku, bo jest mniej norm i idzie użyć można słów, co by my ich ani w polskim, ani w niemieckim nie użyli?
Chcesz zacząć? Bo... Ja powiem tak, że ja uważam po śląsku, bo to jest właśnie język mojego serca. To jest wreszcie język, który nie mogę wyrazić, to takie najbardziej intymne, to moje intymne przemyślenia i moje emocje. Jak ja na przykład tak samo jest w Gołce. Ja z moimi najbliższymi znajomymi, z moją familią będą po śląsku. Jak ja mu opowiadać o jakichś takich bardziej osobistych rzeczach po polsku czy po niemiecku, no to mi jest ciężej, nie? To jest, no to automatycznie przychodzi, dlatego mi to pisanie po tym śląsku przyszło później gdzieś łatwo. To jest też fajnie widać ten wert tej śląskiej kotki, ja? Może ktoś, kto nie pisze, musiałby pisać nie we swojej Muttersprache, to by było trudniej. Było najbardziej elastyczną, bo ona tak jak my go dali, zależy skąd pochodzisz, jaką ją znowuż taką mogesz stosować. To jakaś tam pisze zasada kaj bez majść, każdy za nie godzi. W praktyce wiemy, że to tak do końca nie jest, my to doświadczymy sami. I no tyś są widział, jak my kodyfikowali pierwszy raz moja książka 2022. Ja padł mi się nie podobał ten fonetyczny zapis, bo ja zauważył, że co region inaczej te niemieckie słowa wymawiane sobie. Ja zaznaczył tutaj etymologiczne schreibweise, etymologiczną ta pisownia. Czemu? Bo to też przypominał ludziom, co może już nie znają niemieckiego, ale to słówko jest z niemieckiego i ty są padł, to idzie wygooglować szybciej. I jeszcze jest właśnie ten fenomen, to jest to ostatnie, że się Ciebie pytał, był niemiecki, jest dość wort po słowiańsku zapisany i ja się tak pytam, Adam, ty wiesz co to jest ten sztryk, nie? Ale jest pisane z fonetycznego. Fonetycznie zapisane. My nie wiedzieli oba. I my oba nie wiedzieli. Tyn, Strecke, Stryk, albo jeszcze coś i z kontekstu nie sprzedał informacji, co to mogę być. No i też tak jest, że... Znaczy, tu jakby panu szłoby zapytać autora zawsze, jakby tutaj się nie wadził ortografii, jakby no chciał powiedzieć, bo tyś padł kaj mehr Freiheit, jakby padł kaj regel jest odpowiednio traktowaną. Regel nie mógł mnie hamować, jak ja piszę pierwsze co, to zawsze go do większym pisz. Zasada jest ino twoim wskazówką, to jest ino ein Hinweis. I tak richtig, ja pamiętam, jak ja się śmiał ze znajomymi w Heidelbergów, co patrzyli pierwsze takie manuskrypty niemieckie, Teili Adam. Bei dir ist es so, manchmal denke ich mir, Goethe hat es geschrieben, aber dann Goethe der RTL 2 geschaut hat. Ja, oder eigentlich stimmt es auch. Was konnten wir nur mit niemiecki tak richtig? Wir hatten halt als kleine Kinder viel RTL 2 oder RTL oder halt das Fernsehen. Mało w to sam, znaczy dobra, starsi ludzie, a oni też go dali po niemiecku niestandardowo, no takim śląskim niemieckim, bo die grammatyczne Aufstellung co do zasady zaś była inaczej. No i każdy są w tym wychowani, że jest oficjalna zasada, ale i tak my robimy z tą gotką. Jak nam podpowiadał kreatywność? Jak kreatywność podpowiadał i byście to też zrobili w jednej gołtce, bo wyście te gołtki zmiksowali. I to też pokazuje, że literatura czy poezja, ona nie jest ograniczona do jakiegoś formatu. I tak richtig możemy wszystko zapisać, ja? I też jak kto chce. Ja bym powiedział, że to jest, tam są niby jakieś zasady, ale te zasady nie są wichtig, bo jak te zasady mają kogoś hemować, a wenn der nicht schreibt, dann sind diese Regeln sinnlos und deswegen man kann Poesie oder Literatur frei schreiben. Ja bym musiał zaznaczyć jedna rzecz. Es gibt eine Sprache, die mich hemmt. Na przykład to jest polski. Ja bym nie pisał tak swobodnie po polsku ze względu na erfahrung, którą ja wyniósł ze szkoły. Doświadczenie było takie, człowiek lubił pisać, ale ja pamiętam też jeszcze w ogólniaku było pytanie, co, jak germanista nas pytał, bo my się przygotowywali, tam to jest die 2, was hast du im Polnischen? Ja mówię, ja, letzter Aufsatz 2, na polnische 2. Jako ty, ja mówię, ja, z kim masz polski, z tobą to ignoruj, ty umiesz pisać. Also jak człowiek był kiedyś tam getrimmt im polnischen Unterricht na to, że nie poradzi pisać, bo styl, bo coś tam, jak to nie było do końca te narzędzie, ten język i tam właśnie ta zasadność coś tego za festy była podkreślana do kogoś, co po polsku w chałupie nie godo, po polsku nie godo w otoczeniu. Nie wiem, czy ty się doświadczyła? Bo mi się podobał twój komentarz po trefie w Leśnicy, jakaś pada, to był pierwszy trefka i mogła godać po mojemu. Szło łatwiej pewnie. Ja nie wiem, jak do ciebie jest poza tą naturalną tremą, że człowiek
teraz konfrontuje się z to czymś, zawsze jest. ale gadać po śląsku, albo tak jak to człowiek znał. Ja nie wiem, das ist schon Freiheit genug, tak richtig. Also ich glaube schon, ich meine, man fühlt sich auch irgendwo freier, wenn man der Sprache sprechen kann, die man gut kennt. Und dann kommen, glaube ich, auch die Gedanken besser hervor. I czemu nie po śląsku rządzić? Jak to jest wiadomo, rządzimy, to idzie też publicznie rządzić. To chyba też jest ta idea, Spisać. albo też spisać. Nie masz problemu na przykład rządzić psa jak jesz bez ulicy, ale masz problem, żeby zauważyć jakieś szriftzüge po śląsku, jakieś tablice po śląsku w Opolu. Tego nie ma. W Opolu jest tego dość mało, ale idzie z tym, że tak powiem, zacząć. I to jest też chyba, nie wiem, to co mnie rajcowało, przepisało, co mnie dużo rajcuje przy pisaniu po śląsku, że Mosia ten Freiheit nie ma tyle tych reguł, ja? Nie ma tyle tych reguł. Sam fakt, że piszesz po śląsku, ty w tym momencie wchodzisz w sferę, kiedy ty zaczynasz kodyfikować coś, jeden z pierwszych. No Tych tekstów spisanych, drukowanych nie ma zakaz. i czas, Złoty trzeba pamiętać, że każdy, co by zaczął sam w sali pisać, to by reprezentował swoją formę śląskiego i to by była jedna z tych pierwszych prób kodyfikacji. I bez tego, to co my zmajstrowali w tym we Śląsku, to jest taką rzecz. to jest coś takiego Ja. i też czekaj powiedzieć, że jak coś, nie wiem, wenn wir Deutsch sprechen und Deutsch schreiben, ist die Sprache anders im Ausland. Jak piszemy po polsku, to ona jest trochę inna, jak mówiony polski, tylko że my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że są te różnice. I po prostu jak piszemy po śląsku, to jest tak samo, jak się pisze po śląsku, się kształtuje po prostu te pierwsze normy. I to jest dla mnie normalne, że tekst pisany jest inszy. Ja bym żaden też nikogo po polsku jak Mickiewicz, a po niemiecku jak Goethe. Nie, no pamiętaj, jeszcze jedna rzecz trzeba podkreślić, jako wniosek tych studiów, co my mieli w Katowicach Śląskiej Gołtki, które były tak richtig kludzone po polsku trzeba padać, tak richtig mamy potencjał, że poradzimy gołdać, wyrażać się, zum Ausdruck bringen to, co normalnie robimy po śląsku. My są w stanie każdą dziedzinę życia nazwać po śląsku. Jaki jest problem teraz to spisać? Praktycznie do nas żołdy, po chwili zastanowienia się, to się wypada różnica między pisaniem i podanym minimalną, ale zauważ, że do większości ludzi w Katowicach to by było srogie wyzwanie. Also my sam mamy potencjał, to chcę podkreślić, Anna Werkland, przy Opolu, potencjał, który my nie możemy tak auf die leichte Schulter nehmen. My nie możemy to tak bagatelizować, że to jest coś błahego. Nein, to jest potencjał. Nie jeden by zazdrościł z tych tak zwanych, znanych nazwisk śląskiej sceny, że my są w stanie to nazwać, my by byli w stanie to spisać, bo my to jeszcze używamy żywo. Ja też ten, to jest znany, może najsłynniejszy, bym powiedział, forscher śląskiej kotki, to opisał Reinhold Olesz. Śląsko-gotka ma te mechanizmy, mogę adaptować, ja roztomajty worszat. Nawet kiedyś stowią ta hipoteza, że śląsko-gotka ma bogatszy worszat, taki blank skodyfikowany, jak może i polsko, jak niemiecko. No bo tych gręców nie ma. Tych gręców nie ma, nie mogę powiedzieć, nie ma tych gręców, a nie ma tej granicy. Nie? I to są te möglichkeiten, co ta gotka dowo. Jeszcze bez to zaznaczyć. Olesz, slawista, który założył slawistyka w Köln, pochodził skąd? Z Annabergu. Ludzie na Annabergu wiem, że mają ulicę profesora Olesza, ale nie wiem, co on zrobił. I to też jest to, my się starali sam przypomnieć jego postać po śląsku. I nawet tak to jest postać, co ja myślę też takim Opolu, nie? No, bo miałem chyba dostał honoris causa jeszcze żył przez Wyższą Szkołę Pedagogiczną, ale Kajsa jest jakoś tabula albo srogi napis, że z tej ziemi pochodzi człowiek, co łączy wszystkie elementy, które są kajsowo skłócone. On się urodził w Katowicach, wychował się na Annabergu, czyli zachód i wschód Górnego Śląska, i wyjechał do Niemiec ze względu na wojnę i założył tam w Köln slawistykę. Jako on tak richtig jest kwintesencją tego, co Ślązołki kiedyś tam, bo on też robił badania naukowe śląskiej gołtki w Teksasie w 60 latach. Jako to jest fenomen na skalę właśnie nie no nauki, ale i to, że pokazał, że to jest gołtka, którą podwaliny filologii tworzą, taki śląski i teraz no jakbyś mógł Matuszka przytoczyć, który zum Glück jeszcze żyje,
który tworzy hobby kontynuacja dzieła właśnie Łolesza. No, Herbert Matuszek, też mamy go we Śląsku, we Kulturmagazynie. Pokaż jeszcze Eichendorfa, bo to też jest... To jest ta chudsza książka. Poza Eichendorf się pojawił, ale nie na darmo. Powiedz no, czemu nie na darmo Eichendorf? Das ist das Geruch. Eichendorf, weil Eichendorf als Zweitsprache auch des Slawisch-Schlesische, also der Śląsko-Gotka sprach und Herr Dr. Herbert Matuszek hat seine Tagebücher analysiert und hat dort den slawischen Einfluss analysiert, der oft früher und teilweise glaube ich bis heute als polnische Sprache verkannt wird. Der Klassiker Jadam od Krakowa, der gedeutet wurde, dass ich esse Sachen aus Krakau. Ich glaube, jeder... Jadam niczym w restauracjach krakowskich, tak było interpretowane przez polonistów. Jak Matuszek go jako idzie zdanie, jadam od Krakowa interpretować coś z jedzeniem. Jadam, normalny czasownik jadam, pierwsza osoba czasownika jechać, jadam od Krakowa, jest czasownik, miejsce, odkąd i tak dalej. No i to właśnie pokazuje, że ta śląsko-gotka, ona jest, ja, i to też takie Persönlichkeiten jak Eichendorf nią rządzili. I to jest o tym bardzo dużo detailliert. Plus Geschichte śląskiego, Geschichte historiografii śląskiej. No a to jest das Slawisch-Schlesische. Ja bym nawet rzeknął, że może jeśli chodzi o gramatykę i o takie przypomnienie śląskiej gotki, co może elementy jakie się zapomina, albo też struktury, co można... Przed okresu srogiej polonizacji śląskiej. Srogiej polonizacji. To też trzeba powiedzieć, no. A to jest taki fajny handel, żeby to przeczytać i ja tak sobie go teraz to przypomnieć. A też jest książka, bych powiedział, bardzo uniwersalna, bo jak my tutaj mamy te książki na tym tiszu stołć, to są we Ślawikołżu wydane, a ta jest w autorskim alfabecie wydana i bez tego może troszkę jest uniwersalniejsza ta książka i ona też właśnie podkreśla, że ten einfluss na przykład tej niemieckiej gotki na ta śląsko był najbardziej relevant, by ta śląsko-gotka ostała tą gotką. I podkreśla też taką egzystencję i też, że to jeszcze po dzisiejsze czasy nadal tak funguje, bo ta gotka się nie straciła w 1945 roku, ona jeszcze trwał. On też nie tylko to, że gramatyka albo wortschatz uległ polonizacji, przede wszystkim u niego wynikła też ta fonetyka. Jakbyście są z wsi więcej słyszycie klangi ang albo ang, to wiecie o czym go. Bo na przykład strona właśnie Gliwic, wszystko już jest kończone na an, am. I tego nosowego już nie ma. Dzisiaj trochę Erkältung, ale jest to tak to ten. I no faktycznie on to pokazuje, na przykład my sam są. Tak richtig, tam każdy to znał. Nie my sam sum, wyraźne M, no my sam są. Jak samo to słychać u niego w pierwszej osobie, czasowniku w pierwszej osobie, jak i trzeci plural. Unijadą. A nie unijadum. I teraz jak kodyfikacja śląskiego, wszystko bazuje na taki bardziej spolszczony jadum. I taki klarowniejszy polski, a nie te właśnie nosowe, w których tych klangowań w polskim nie ma. To są klangi, które znamy z niemieckiego, anglaut i tak dalej, nie? To jest fenomen. To jest fajny fenomen. I tego Ślawikosz nie uchwyci. Nie uchwyci tego, ale też to jest taką wewercie książka, bo też nie wiem, znowu, jak nie wiem, powiem, ja to zrobię potni. Ja to zrobię potni. Każdy by to można zapisywał, czy większość by to zapisała przez M na końcu, ale wymówił się n. I też ten g. No to też jest powód, czemu on nie stosuje Ślawikorza. Ja. I bez to ona jest fajna, bo jest też uniwersalną. Też chyba też taki fajny aspekt, co ja zauważył, co jest dość daleko, się wychował od Pana Warku w Górnym Śląsku, Krys Tarnowskie, Góry Kraje Stanowic. Ale każdy ci przypisuje Annaberg jako pochodzenie, to jest fenomen. To jest też ciekawy fenomen, że jak jest w Katowicach, jak Jorządza,
to ja nie wiem, chyba są pobywał na zachodzie Górnego Śląska i jakaś podchycił te dyftungi i mi przypisują, a nawet ale co mnie rajcuje też, jako że i to, co Matuszek badają, i to, co Olesz badali, to jest centrum górnośląskiej gotki. I z tego centrum jest wszędzie dość blisko do tych bardziej dalekich, krańcowych gebitów. I czasem też na przykład biera Olesza, czytam i widzę, taki wort. Ciekawe, czy on jeszcze umie tam w Tarnowskich Górach Radzionkowie Najtku, czy on tam jeszcze egzystuje. To tam pytam starsze osoby, tak się go dało. To jest robiwe, żeby też badać i odtwarzać nie inną ta gotka z Annaberglandu, ale też z Łopola pod Katowic. I to jest fenomen, bo to jest Wörterbuch, co ma 15 000 słów. To nie jest mało. I podobny fenomen też mamy, jakby my wleźli w całą sferę śląskiego w Teksasie. Oni mają worczat, który Kajsa u nas przy Annabergu już mało używany, ale jak człowiek właśnie albo go z starszymi, albo jedzie bardziej, nie wiem, jeszcze takie jakieś miejsca, to oni mówią, my tak jeszcze godowy są, my sobie jeszcze tak rządzimy. I to jest ciekawe. My i tak rozumiemy tych ludzi z Teksasu. To nie jest żadna cudzogołtka, bo jak ja kiedyś na konferencji słyszę, że ja mógł być cicho i gadać, że to nie jest śląski, bo to jest mowa kochanowskiego areja. Ja sobie myślę po roczku. Ja nie miał żadnego problemu z tymi ludźmi gadać. Ostatnio, że nawet zrihtował z serii właśnie taki wywiad online. Ja był świadkiem w Teksasie, jak chłop z Gdańska, co był z TVP, nie poradził się z nimi dogadać i musiał na angielski przyjść. Jak my z Farożem kurzajem patrzyli na tego Borołka i tak no bo Kajś tam, jak mawiałem, że to jest dialekt. Dialekt by sugerował, że to idzie zrozumieć, idzie spochopić. A Kajun nie poradził i zrozumieć. Nie poradził się dogadać, bez to musiał skorzystać z tego. I to też nie żeby coś dowodzić, my to traktujemy jako taką, nie wiem, oczywistą oczywistość, a tak jest nie widzimy, że to jest inszy kod językowy. I pytanie, jak kto jest wąs kiedyś miał okazję gadać z Czechoma. Bardziej prawił po śląsku, albo bardziej po czesku, albo poradził jedno a drugie i ten miks tworzył, że umie coś tam zrozumieć więcej. Dla mnie to jest takie coś, że myślę, man macht es irgendwie. Znamy tyle gotków, zawsze się jakoś dogadamy i bez to też w ten dzień gotkowości podkreślić, że to jest mehrwert, że to jest wartość dodaną, że to jest coś, co werci się przekazać bajtrom, werci się przekazać następnej generacji, bo ja zawsze gadam, jak słyszałem, nie dzisiaj angielski, polski styknie, ja gadam, ciekawe. Skoro zwykła matematyka, tylko dazycki ci je mało, ale tutaj by padał matematyka i efekt synergii. Jak ja znam 4 albo 3 gotki i przekazuję dziecku 2, dawał mu dużo albo dawał mu mało. To jest zwykła matematyka, ja go Kajś tam już o coś pozbawił go szansy do czegoś i na przykład ja już zauważył, bez to też Kajś pisanie, jak kolega co zynął się do klasy z miasta, ja myślał, w ogóle nie wiedział, że on po śląsku coś mogę mieć jakieś febydną, mu padał jedna rzecz, tak jak przaję swojemu fatrowi, jedna rzecz jemu w stanie wytknąć, jak miał 30 lat padał, że go nie nauczył mówić po śląsku. Ja tak na niego wejrzę, niemiecki znam, polski znam, ale po śląsku to tylko rozumiem. I ja go a czemu? Bo bym wtedy był taki jak tutejsi, tak bym potrafił jak ty, jak inni. Ja go to ciekawe spostrzeżenie. I to jest też to. Kajś tam to mobilizuje chyba do pisania. Po pierwsze, bo ja też zauważył, ludzie nie mają okazji się tego nauczyć. To nie jest pisane, to nie jest widziane. To jest słyszane, ale w przejściu. My przełożymy potem często na polski. Ci ludzie tam nie mają w ogóle okazji pogadać z nami po naszemu, bo my automatycznie przełożymy na ten polski. W Katowicach zaś tak nie do końca, nie? Łostowają po śląsku, prawda? I nawet przepraszają w knajpach, przepraszam, ja dopiero się uczę. To jest fajne. Jest coś takiego, że mi się cytat teraz podczas tej dyskusji przypomniał od profesora prawa Zygmunta Tobora, jest taki wywiad na YouTube. Właśnie Kodo, jako profesor Uniwersytetu Śląskiego. Śląsko-gotka to jest luz. Nawet zrobił takie szpasy, że jak przyszedł do niego student i słyszał, a nie wiedział jaką ocenę dać, a słyszał, że po śląsku gotka, to już miał lżej, także może
takim kontekście jest kiedyś dobrze ten śląski znać, kosztu kotka jest mi się to kiedyś dobrze znać, albo jak się trafi drugiego człowieka i się godą w jego kotce, nie musi to być naszą Muttersprache, ja? To od razu się lepiej też trafił do niego. Albo... Ja, ale jakże się kaś poza Heimatem, a słyszysz, jakbyś był, nie wiem, na innym kontynencie słyszał niemiecki albo polski, to sowieso pomyślisz, a kaś tam zbliżone swoje. A jak zareagujesz, jak usłyszysz śląski? No, da Festrold. To się chowy w domu. Egal każe się, my takie erfahrung jak było w Teksasie, gdzie te nagrobki. I jak słyszał tych ludzi, gotują sobie w domu. To wszystko wyglądało inaczej. Amerykańskie rozmiary zrobił aut, Texas, cowboy hood i sztifel. Oni go dali po naszemu, mnie to stykło. I ta moc tej kotki, pamiętam, mnie roz taką sytuację, to było ostatnio na Flumarcie był, na Bajerach, chciał tam kamratować piszczewiki na narty. I ja z nim bez telefon godą, ja godam z nim po śląsku. A ta pani, co to odprzedawała, co mi pyta, was ist das für eine Sprache, die Sie gesprochen haben? Ne? Ich meine, okay, ich dachte mir, ich sag, ja, Oberschlesisch, das Sie wahrscheinlich nicht wissen. Und sie, ich wusste, dass ich von irgendwo das kenne. Und ich dann so, ja, und woher? Ja, meine Mutter kam aus Oberschlesien, ne? Także do gotki gdzieś tam verbindują, ja, gotki łączą i Sprachen verbinden. Ich glaube, ja, umso mehr, desto besser. Nie wypadło ostatnie można pytanie, Iza, tworzysz dalej? Ja piszę. Albo przystał po erfahrungu jednej książki. Nie, ja dalej piszę. Także ją wypadło, my możemy ino wszystkich zachęcić, jak piszecie po śląsku i byście chcieli spróbować się w krótkiej, dłuższej formie. My będziemy robić następne numery we śląsku, możecie przysyłać w swoim. Tak jak Markus już powiedział, otwartość tego, ta wolność w tym. My będziemy się starali ta wasza fonetyka zachować, jak sobie inno to za pomocą literek, które znamy. Wymyślicie się znaczek X, Y jako domu połączone, nie wiadomo co, postaramy się to wam pomóc. Piszecie po niemiecku, róbcie dalej. Nie wiem, no, tak jak te wszystkie miksy językowe pokazują, że to ma jakiś potencjał, w którą stronę to pociągnie, wer weiß es schon. Adres macie we Śląsku i że tak jak ktoś można widzi pierwszy raz te diakrytyczne znacki, a można obojętnie w jakiej kotce, kurde, jak to ludzie będą postrzegać. Według mnie to jest najmniej ważne, najważniejsze jest to wypisać. I o też czytał tekst, jest taki fajny tekst, jak był pierwszy raz w Indiach, to jest kilka jest pod Łopola. Słowodzów. Roman Wenzel to pisali. I bo tak richtig to jest sesą, która inaczej syca jak tutaj pod Wopolem, ale tu trochę się to znów. I ja czytał ta książka i Łoros cytą, a to jest tam akcje kilometrów od tam moich stron i czytał takie sformułowanie było i dołek mu na lepson. Ja? I ja to słyszał, ostatni raz umiem, że to słyszał. I teraz czytał tekst, ja, to jest 80 km weiter i to jest, ja, bo też takie worty jak wtory bez przykład, ja, bo umie się go do wtory, bo polny batysce go do wtory, zresztą w literaturze od Moniki Neumann jest wtory, to bardziej krótko. I na przykład do mnie to jest bliższe, jak hobby kotka już tam bardziej z południowego wschodu, jak się Kerry go do, nie? Fenomenalnie. Oba ludzie wybierają to, co chcą, a nauczyć się pisać nie trudne. My to próbowali, ja to już robię od 2 lat w Heidelbergu na kursach, ale jako Fremdsprache, to dla większe erfahrung niż to, jak ludzie poradzą już dać. Bez wakacji 5 trefów my zrobili, wyście na tym też byli obecni, mimo że piszecie, fajnie, żeście w ogóle byli i ludzie faktycznie poznawali to za pomocą takiej prostej ściągi, te pokazanie literków, tych klangów i potem tych podobieństw, różnic między regionami na podstawie, nie wiem, ja sam postaram się to 4 zasady wkludzić. Najpierw piszemy fonetycznie, potem przeodmianujemy jedna literka, potem druga, potem trzecią i musimy patrzeć na gramatykę, czas teraźniejszy albo przeszły. Reszta jest Nebensache. I ludzie powiedzieli, okej, można jeszcze nie umiem po tych 5 trefach super pisać, ale umiem teraz czytać. I powiedzieli, to nie jest trudne. I das geht alles, bo tak jak języki się rozwijają, tak my się rozwijamy, prawda?
einfach niederschreiben, ja, bo teksty, co są zapisane, to sobie chowają. Dzisiaj gadałem, że to jest ten ślabikosz, ja, że to jest ten najważniejszy szrift, nie? Alfabetu było dużo. Dużo ich było, 10-15 lat temu jest tego nie było, a to jest nie wiadomo co będzie 20 na 30 lat, ja? A tekst zapisany jest tak richtig uniwersalny, to jest dr Herbert Matuszek swoim piszą. No, Steuer też był Steuer. popularny, nawet w Wochenblacie właśnie pisali Steuer od Karoliny Trelle, ta szpalta, nie? To tam, no. Bez to einfach pisać, a nie patrzeć tam na jakieś, bo to jest jak to profesor prawa Zygmunt Tobor w kontekście prawie godanej gotki, ja, ale czemu nie piśmiennej? Śląsko-gołtka to jest luz, nie? I myślę, że trzeba się czuć fraja, einfach pisać i to jest te piękne też umieć. Okej, byście nie mieli jakieś pytania, można teraz, a jak nie, no to po tym, po trefie ewentualnie. A jak publiczność... Ja mam jedno pytanie, etyczne. Na ile autorzy pozwolili ingerować w tekst korektorowi? Ingerować w sensie ślaczki, ortografia albo... Zgadzać się na propozycję 50%? Inżynier w procentach to mierzy, unika. Ja powiem to tak, jest jakaś ten ślabikosz, nie wiem, to mnie tak chyba najważniejsze jest, żeby jakaś takie podstawowe znaczki jakaś tam było, jakieś tam normy, które są powiedzmy, no, gotka pisana, ja. Ona nie jest nigdy idealna, nigdy nie będzie fonetycznym zapisem, ale ważne mi na przykład było to, co by uchować te cechy. Gramatyka, ale nie, ale też te cechy, to są ważne, jeszcze nawet dodał, bo jak teraz mieli przeciść ta warianta od Katowic, ludzie by tego nie przyjęli. Sam, klamki O by poszły weg. Poszłoby to weg, ale też trzeba, prawie że my są na Gebitach, ale też się sycy. Burmistrz Radzionkowa, Gabriel Tobor, on tłumaczył ta Biblia na śląski. On to pisał autorskim tekstem, Schreibungiem, i on to sycał. On zapisywał te sycenie. I to mi też dało takie coś, to jest ważne, że jak ktoś chce freischreibować, to on potrzebuje te swoje lokalne warianty tej policentrycznej kotki, nie? To Rotycki adaptuje. A Iza? Co Iza? Izy Śląski, co jest, to są pierwsze teksty pisane jako? No pierwsze w sumie teksty, pierwszy Gedichtband to był wydany. No nie chodzi kiedy, chodzi jako śląską formę. Co się pojawia u Ciebie, Kajsik? No właśnie, to nie ma Kaindzi. Ten fajni, tak miękko wymowa. Ci, fajni, szumni. Na przykład to było... Łodnich, Łodtich. I to jest też w ogóle, nie wiem, do mnie to był taki seks plan. Jest coś większego, ja. I teraz może też ta siła tej śląskiej gotki, że my sobie nawet możemy wyobrazić, jak to chcemy zapisać. Jak chcemy bardziej twardo ta wymowa mieć, albo może bardziej by powiedział nawet kobieco. Nie, ale nie gorzej tak bolerowskie, co chłopy już totalnie go nasili. Daj pokój, do Ciebie mówią. To jest naturalna granica północ-południe, przebiegał ona jakaś tam kole Annabergu od Kadłubca się już go do I, prawda? Dolnie jeszcze go do u was już też I. Ale to jest naturalny klang, jakby tego nie ograniczył do Ja tego nie ograniczam. Ci, dobra perspektywa, możesz mieć taką, fajnie. Ja bym teraz tutaj sobie wyobraził tych chłopów, o, ja nie wiem, baba, wiesz o co chodzi? Dokonujesz rozłamu wewnątrz familii językowego. Dobra, cofnia te słowa. Nie wiem, ciekawa jaka była reakcja, jak to słyszeli. Ja. Ale mi też przy tych korektach, jak powiedziałam 50%, bo ty się niekiedy słowa mnie zmieniać. A mnie zależało, żeby te słownictwo było takie, jak było i ogólnie się mamy pytała,
I mama mi tam goda, a oma tak goda, a sąsiadka tak goda. I to ja wtedy brała ta wersja, która richtig była u mnie we wsi godana, którą właśnie moi tam przodkowie znali, a nie jakoś od nich. No my to Nie robimy. zależało, żeby to było w tym lokalnym, najbardziej lokalnym języku napisane. Nie? No i my to pisanie chyba konsultowali. Ja, my to konsultowali parę razy. No, Zawsze, ja, zawsze. no. Pisanie też jest odkrywanie czegoś, co my już zapomnieli. My sobie uświadomimy, jak bardzo, jak kwestia spolonizowana jest ta forma, bo cała szkoła przeżyli przez polski system, ani niemiecki, bo nie było, nie ma. A tak richtig, i to ma Einfluss srogi na śląski. Potem bez to ten, no roztako, ale dobrze, że ty może jeszcze właśnie perspektywa i przegodu, szczególnie ta gramatyka z tym i szczególnie też niektóre takie frazy i sformułowania do kuchni, za kuchnię. Najlepsze było to przy imionach. Ja pamiętam, jak ktoś powiedział, what is it? A ty jako what is it? Ty właśnie, że to nie pasuje. What Izabele, to pasuje, bo to tak w gramatyce poprawnie. To jest what Daniele. Przy końcówkach damskich imion musi być tak jak przy feministycznych substantywach, nie? Od kuchni, za kuchni. Za kuchnią to jest też taka rzecz, jak się pisze po śląsku, a się do na to pozór, to idzie to też jakaś przewrócić, ja? Bo my idziemy do kuchni, jak go po śląsku, a nie... Słuchamy w starą generację, to gadają tak naturalnie. My einfach mamy jeszcze na z tego, inszych końcówek oby. Albo ja obraził to do tasze, nie? Do tasie. I jak to sobie pisze w tych tekstach, to zachowuje, ja to ktoś to czyta, aha, richtig, jest coś takiego, nie? A no to były takie, że tak powiem, ja bym nazwał to konsultacją, ja okej, ja by tak to, Iza czy Adam wejrzeli na to, ja mogę być, albo nie, to musi być tak, nie? Tak to było robione. Wszystkie procesy mi wypadły, bo to jest właśnie fajnie. My spisali myśli, przyszedł korektor, który widział ta gramatyka, widział ta jakaś stylistyka i co jest ciekawe, ja widzę nieraz wziąłem failery w niemieckim, ale w śląskim tego nie widzę u Ciebie. I to jest właśnie ciekawe, tylko że może jakąś tam dysleksja chyba w polskim czy w niemieckim, ale tego nigdy w śląskim Cię nie widzę. Czemu? I to jest fenomenalną rzecz. To znaczy, jakiś skan psychologiczny zrobić, no nie. Znaczy ja powiem tak, że mi fest pomógł śląski, ja sobie spokopić polsko kotka. Bo jest coś takiego, że jak go domy po śląsku zachowy góra, to my to inaczej powiemy, jak ktoś, co ma polską muttersprache, bo po polsku to będzie bardziej góra. Po śląsku jest góra. I teraz na podstawie ty, jak ktoś się wsłucha w ta gotka, jak on godo, to on słyszy, że to nie jest U otwarte, to jest ten klang pomiędzy O a U, bo to nie jest ani gora, ani góra, to jest góra. I na tej podstawie też po tym słuchu, aha, czyli jak tutaj jest u nas te pochylone, to jest te, co widzicie w Śląsk, z tym płaskim sztrychem na wierchu, aha, to jak tutaj we Śląskim jest jeszcze to zachowane, co kiedyś to było w staropolskim, na tej podstawie teraz wiem, że okej, tam jest tu zawarte, ja. A więc to też śląsko-kotka się pisze, no to potem też na tej podstawie się, ja na przykład, do mnie mi to ułatwiło, ja dobra, teraz wiem samo to tak jest, ja. Albo też na podstawie tego, do mnie to był zrobił problem, kiedy pisać z ogonkiem, a kiedy na podstawie ślabikorza, analogii. Fajną rzeczą jest faktycznie korzystać z tego, że jeszcze mamy starsza generacja, która poradzi po śląsku i ona nie jest tak jakby to nazwą, jakaś tam skażoną tym polskim, choćby w fonetyce, albo w doborze słów, albo w gramatyce, plus, i to trzeba podkreślić, fenomenalne rzeczy stworzone przez Wolesza, nagrania ludzi sprzed 100 lat. Są nagrania w archiwach, jak ludzie rządzili po śląsku z całego gebitu. I to nie jest coś, co my sobie wymyślili, to faktycznie jest ten potencjał, który pokazuje, jak długo. I my też, jak ja Ci kiedyś fragment pokazał, sami stwierdzili, że to się mało wiele różni w tym klangu takim, niż to, co my dzisiaj rządzimy. Szczególnie sami. Przy Anna Berklandzie i tak strona Opola, ale Jagodo to jest fenomenalne, że to się jakaś to uchowało. Mimo, że były te srogie czasy germanizacji i polonizacji, ludzie dali łonaczą taką, jak ona, czyli za starego pierwych, prawda? To są nawet Wolesz padł 95% w Teksajsie, podobieństw, to się überlapuje, to jak 95% jest takie same jak tutaj, co skąd oni wyjechali, z Późnicy i okolicy i tak dalej. Jak się przegląda Olesza, przesłuchuje Olesza, to tak jest, jak się
Potem poznało ludzi, co gadają w tych rozmaitych wariatach z różnych kątków Śląska. Się słyszy, że klan, ta fonetyka, ona się jeszcze fest uchowała. No czasem oczywiście jakieś worty się znajdzie, jakieś słowa, co już dzisiaj nie są tak w uzusie, ale ta fonetyka się, że tak powiem, dzierży dość sztramnie. To jest chyba fajny fenomen. Do ciebie to musiał być też fajny fenomen, ale był w Teksasie, że słyszał swojego gotka kobyloży. Na tym ja myślę, my by mogli jeszcze Długo. spędzić godziny, ale ja widzę, że czas nas już pokrył trochę zaresy do przodku. Bez to myślę, że w imieniu wszystkich nas trzech richtig wam chcieli jeszcze raz podziękować, że mogliśmy zriktować taki Treffsam, dass wir die Mehrsprachigkeit der oberschlesischen Region darstellen konnten, besonders die aus dem Annaberg-Land, dass wir unsere Texte veröffentlichen und präsentieren durften, że my mogli trochę poczytać, pokazać publikacje, które są z tego roku, publikacje od 26 autorów z Śląsku, działanie, które jest ważne od korektorów, ale i ludzi, co zaczynają też pisać bardziej teksty naukowe, lingwistyczne po śląsku. I no, na tym bych bardzo dziękujemy Wam jeszcze raz, żeście przyszli, poświęcili nam ten czas, wysłuchali. Und ich bedanke mich auch sehr herzlich dafür, dass ihr die Einladung angenommen habt. Bardzo się cieszę. Pierwszy raz w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w 3 językach spotkanie. Dwujęzyczne to jest u nas standard, ale że jeśli po śląsku, to już trochę takie rewolucyjne jest, ale mi się wydaje, że taki pierwszy dobry krok. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia w takim razie.